nonong barita. Ponsayat enggak? Ponsayat kai Warrington. Warrington ponsayat sini village ni bung kai Pakla village. Pakla village ni kai ponsayat office kai Warrington ta. Nin bung tam kah? Upanom do dewa rumah. Oh, enggak. Tamung mana saya kira dong. Nin. Mau kai ani besar no. Bo 9 tarik ko phai ma pu. 9 tarik ko sampah ni phai mani. Angkara ara khwai hosa thu ka hun sikhnau ta khaita. Hekai uloka nogo mokol nanya hin mokol najang hin phai. Mokol najang hin sakai bi kaka song bai phun khaijak. Khairika ana bi kaka song wa ko tla tongba. Angkai ara thana ni kaka song najang ni. Ini sawai nang sawai thana ba hin an kaka song tonggo ko tla ang bo bai phun aga ang bo bai mokol najang ni bagai ang thana ni ma. Ini sawai sono. Angkai da kon cheri mas nar tondi. Angkai adino thalia angkai 11 tarik khai 10 tarik khai 10 tarik khai bo agotla thangka 10 tarik agotla thangma pore hinkai iko tasuk jora bono ta bunugia pota boro bota ulo khai khanaka chala bai thango hunoi ngai chalani bum khai tamsikamo kopil de bono mapu sero tulini Nang kai batika saiman ka bono je chala bai thanga hine. Abo hangkai sing taisa phone khayoi taisa phone khayoi khanaka kai Chamna phone kai khama. busajuk na phone khayka ta busajuk ana phone khayaro Oh je chala ni bahasa. ani busajuk Oh. kharnai ani busajuk bo phone khayaro ke phone khayo kan kai no ang tabung moti jaga si hai nung boro ara sok tongsa ko mokol ajang thang ba himani ang khar phai kai chau kai a khar phai kai na bo sala bai hi se kai na sher tulip kopil devor ma hi chau Abo bono sawo. bono chau ma burin chau kan busajuk sata kai abon pore kai ko tabo khusmaya ko bojak bo bosa saimi yang to hata ta ke baire thana ni hinei khanaw ke kisa taw abo tik saimi yang to hata Enggak oh je khar thangnai rombong kai bihik besar to tong. A kopil ni himma kai busa si mangni phuk tei boho ko busa ma ha tong phuk tabuk pati phuk Kali Enggak busa juni kai mangni tor si tong baja uchkur si borti kai tong kha ori si tong baja enggak tabuk nini besar jeng ni engkau besar man letam he. ani busa mari kai to ridi no hi chawo mono nai di hi cha hata ana Porutuk di hinota. bi hin chata an busa mari kai tagbo char tong nutuk di baba ini char tong katuti char rong joli tu bi chawo Borok bong nukung role wale engkau tito tong. abro kai sunga subo sasung ya hasal borok wa wale mukhai kere ani busa mari a chini param borong saimana na aro phai kan kai busu tong thoi tong ya bisira borok kaham chan busa mari ekdom Enggak tabung nol tam nai. angka ani busa juno noko taisa tunam musungta kipili aben bagai no media rong no tabugang honoi masata Lukurong no engkau di hini cha. kurang no Nukakai. nukakai sahadi phone number ri diwana a phone number riui suno jara borong no makhangkai ano ya phari thun no yang mo phone number bori ro Keba borong nukui tong hai. nugui tong hangkai Nin besar jeng bum kai. gulapi deborma Nin besar mari mum kai. siribas Kami kai bini. kami hingkai campahar atimara moro thana botong thana tola sejat bong para